abanchua abarigererie b'Enogo TV ase togotebania ayagenderete ayarengo nayakonyagocha ase ensemo ya abagusii bune egesaku na Mwanyagetinge bune enyomba. Minto Mwanyagetinge buna bwakia ayagocha na amange nayakogenda ntora mbeo matukabere atatu ase eng'encho y'emeremende twachikora akorera abantu bande kotwairanira kinairana rero ekitwataka korakwana nayu agenderete nayu naborigwe iga kingoita Minto Mwanyagetinge ebinto bigenderete ase egesaku gitu nebio gokumi aya igo mwanto mara riboria rireiga omogaka akanywa abakungu ang'e batatu lakini bonsi bakanyora abaisike agacha akanyora kamwana yani omoke bono asa bonsi batatu akamwachi sara bamura bamubwekaine buna ng'a bono osirire kurwo boiko bwenseye ochire abanyene barigirie abantu aba abarengo mbamutindegete bagakora kase eng'encho yokoroba egesako omusubati ori konyetara aretuka amanyo kuba muraba mwabone amate nabagaka mbatagete abana bari baretuke mbabaruchi naende mbaruchi nabagokina barigirie omusubati are emiaka 20 ne tanemo igotaraba muntu otagende bwoyinde bamonyorire bamuburi na baba no twaretera abana baitu gose nochomenye onyarebe kiarengo mogako kimwamenye tamo mukanyora abana musubati abatena injetimbwati mang'ana nabo nkomenya ko abaiburi muraburi abagaka bebekiramu abatagete kwenda kurigia abaiburi obatebiria ase bagotoka bono ng'ina omusubati oyo onchoire amang'ana otebire onye motagete kogambera igoro y'enyaroka yane omogocha seito Minto Mwanyagetinge bagende sobo ng'ina bonekere bagenda sobo ng'ina yo bakogenda obu nabako riichiri ria ng'ombe ndiru ase sobo ng'ina bagusi ba Minto tiga gochogania enywomo y'ekegusii naende tiga gwochogania chimbebe chiekegusii ekiara ekero okogeturutumba ebinto bigocha kokorekana ebigocha kwateka na ebigwateka biatire enka aya ise naro kobune kororekana bono ebi nebirengeri biaitu nabagaka bande twakwanire ise oyo tagakaneti ng'ombe naende omanyete ekegusii nkeri na omwana akaneru chiombe ng'ina ataraakaneru chiombe riicho ritang'ana eria ng'ina eri omwana rimanye kobwate abagusii ase mwabeta moiseke tagochaka koakaneru gose korwerwe chiombe na ng'ina taraakaneru terikonyarekana oku nogoturutumba na gosaria egesaku ekiara igo bono moraganeri gesaku maya naende bokombwanya korigi korwa sobo ng'ina omwana noku nogoturutumba ekegusii manya ng'aki ekobwatigwa genda ase ng'ina bare na ise tari ng'ina na ng'ina yaya Minto gaki ngoturutumba more ayu naye atoikeire tokoboriwu igo twabairaneire tiga goturutumba ekegusii bokombwanya korigi korwa ase bairi ba ng'ina monto onye nyoko taraakaneru ng'ombe tiga akaneru aye nyaroka onye kwanyorire omwencheri o gose omoinanti o omanye kogenda naende ige eyu ekobwati ng'a goika bono mogambe nabagaka na ise
ise na ng'ina nyoko bae guchiombe naye buno mochokoro umaye gwakanira ng'ombe to gwakanira ng'ombe onye nyoko tarakanira ng'ombe bamenye mburi gochibwa babuya okuno goturutumba emigiro na abo bamenyi bwechinchira chinyumo chomogusi toigwane minto mwanyagetinge ayo na mabori achete libori ria kabiri na ndi ntaite montegere buya buna tokugamba iga omoro minta naraguo oita mokaye moro birio oyo ekeraita mokaye anyore no moitire okure nerageita bono libori neri ng'aki bagotindekwa akimwanya getinge na totumia obongo bwa kawaida eri bakuruka common sense imoroche n'abantu aba mbabwikaine ekiagera kiabeire ng'a abanyene eamate abanyene ebagatena batinde kurimo onye konyarikana embere yemo how agumugoturutumbeke gusi naende agubono mokoreta chimuma naende chigocha kokora abantu motamanyetina ninu mwachiretete ekiara emeikeye ebireche bimbibwate ase biagete naende ase biagete goika bisonsoru korwo gose bikoreranu gose bing'wanseru buna bono nomaete nekero omonto eng'entire oyu tarenge koba valued ase omogusi monto tare gotinde kubuna abantu bande bonse omonto oyo ari gotinde kubuna esese naende ritang'ani ari ase eng'entera emingichi egore gose emingichi mono eng'ondi emingichi yare koretu yakemigwa gagu paka yakwa tari yare konyenyo yabwatu buna abagaka mamanyite yakwa riri yakure ominchorigwa otinde kugo birero mbia ase monto buno oyo naye tari koroku bana naye tari koroku gesaku naye tari konya gokwanwa ekiare bine bireche bibe biebwa bono nakiocha kumubeka n'oyonde haya eke bakurwanira paka agaita mokaye muke manyite keroki giatorobirwe bono minto mwanyagetinge amatanga ayu ekiara abantu abonsi na tokugamba iga korwe nogo TV ne mochari bari intubu nabagusi go tokubatebiga naende mutegerera ekiara onye togotegerera ching'encho chiito chia mwanyagetinge kogo chitigaye ekiara bweroke buna bona aye okare kemanyi modern ochiete sukuru osomete na birecha mbio utaona togotindika abantu aba itukori mori tang'ani ekiara oyo magotinde kubuna esese n'oyo ndatinde kuna masikani y'egetondo omosubati oyo itire goika atinde kuna masikani y'egetondo onsi pibu nonde bwensi agotinde goika mwanje barie mumanyete momotindeke boronge ekiara tari ere bwitete tancheti naende asonsoru oyonde kanga atindeke tukare naende botuko naende bantu mbabweneti gocha nona matanga ayu ng'aki mogocha korera omonto bweng'entete ebinto mbire mogosiereria biacha biabaretera chitang'uche biareta chimuma chianya gosibi korabo na motagete ko ekegusinge koboria amang'ana ekerongota ekegusi igo minute na obomenyi nemekiro ya mwanyagetinge ne cheira ne nyuma kogosomi na mbobi mogokora ritang'ani muntu abweneti kweng'enta okweng'enta oko nekereche ekepe it's a bad spirit na mogusita anyanchete na kiare konye kororeri takonyeta keiche naende onye yachire inchira nero yari kung'wanserwa etigo omochi ekiagera tekobemo goikenya gocha banto bakonya kweng'enta mokwebuliki bakweng'entera ebikore ebi biaito biogoturutumba emegiro na bigocha koreta amakwaya naende nabakogendera omochi paka egesaku kiaera mwabugana negosori tokonya kuoga korwa Enogo TV tokonya kobatena ase ching'encho ne chingako ne chinyigekero ase oborosu bwa omogusi tema korenda chimbebe especially ase ogokwa kore n'ebitondo ekiara atari mang'ana maya
naende nabo some pi kwama kanyariri umuntu asomire akorire pi bona abantu bamurigereti bweng'entire nkia kweburi ebirecha biremechi ebirecha bitaramanyu ng'ang'a ibiarwete igorenda renda mang'ana aya nekende mintu mwanya getinge nene ribori na rirorio ekende omosubati onyuomiru ekenkiaba ekera anyuomiru tachieti konyora bana agatama omosacha oyo akagenda asande naroro akaniru chiombe ritang'ani ekera arwakanire chiombe onye tata getomo gako gochiari koiranigu erinde asiborwe atigane asoe gokora egiatagete lakini onye ng'ombe chinchiraniri naende nochire yani igo irwe chiombe mboro tekonya agu agende mna ritinge naende nagende oranyora abana mbako baba musachoyo ekiagera bado nakanire richo ritang'ani muntu tari kobeka mukusuba tari koire maicha abiri ya ng'ombe aya okuno goturutumba na gusarie kegusi bono ekera asirire musubati oyo ng'aya gotindeku ekera abanyene bamanyanga osirire bari abakaba abageni abako abake aba bakabire ababorite abanyene na chiombe nche iranite ng'aya mubero inoyu ng'aki omobero oyo ogokorwa abako igo bakoimukia omobero oyo bairaneria abanyene kombari goikaka naende mbari kwamboka roche rogochika bakonyobeka eng'umbu eye batebia abanyene boyi batindeke nobwate enchero gosonsorwa nembori nero ekonyenyu yekiabiri gosonsora omonto eno moiko tocha kubachanda lakini onye mwatigire gokora ebintu ebi onye mumanyeti na amaikora ninki onye mumanyeti na mubiri ori tobweneti goikakaga na banyene inu abari mwakanete chiombe ninu mokonyotindeke kia noyo ino ebintu mbisareke ase emechie yonsi ekiara goike torobane emechie goike erete chintorobi amang'ana arosiwe abe boronge anyakang'wanso karo gakoru emeikeria techanda abantu techanda enka techanda omochi minto mwanya getinge ebi bionsi tokona gokwanera nebitagete totatire obwansi bwe chingako nemigiro na korenda ebisieri buna biarenge ase chingako chiomogusi na korenda ng'aki twagachire omaete omogusi kere gento igagesigete naende kere gento kiare kogenda namachikaye buna enyuomo yabwata amachikaye okwarokia omwana kwabwata amachikaye ogwasimori omwana kwabwata amachikaye omwana ekera atokire musamba mwaye kwabwata amachikaye omonto kiagoko kwabwata amachikaye chiombe kichikonibu na korwebu kwabwata amachikaye atarasira kie egesaku kero tema koyabwati ekero otari koyabwatie igo gocha gwasare kwamanya kobuga kwarogiru kwamanya kobuga kwaoneiru kwamanya koba tunkondigi bare kumbe nayo tamaiti giokorete kero konyora omoibori agotara agosaka ogenda ase abana bayo origetirianda eyi netang'ucha embe sana nomogiro omoibori koba getirianda ase abana baye naki okoigwera emegiro ero erendete chinsoni na amasikani nebinto biarendete egesaku kiomogusi gaki mware gwanja mwatotegerera iga naende mwabona bagaka bande kiara bagaka mbaraera bagaka mbari emichi babona ekena kitoko gekora omwana oyo igakorete iga agakora iga mwachakire gwetani chimbebe nekera mugwetani chimbebe igo ngosari muri egesaku nekera mugosari egesaku twensi itokoya gochiagu kamoranje ase ebitwara akwanire rero bitatu
Nuruche na ntoige kiribuya. Torigia masikani y'omogusi n'echinsoni n'emegiro yaye tobwatie tosorore erinde ntwenyore emechando ime twama gochakana twarogirwe. Twama gochaka ng'a muntu nkong'itare. Twama gochaka ebinto binde bitabweneti kobo. Ase obwanchani obonene abarigereri be Enogo TV. Ntogende konya gosemania ase aywo mokoboria na kobaanekera na kobatebereri na mang'ana ogusi agakwanire taka yakwanire bosa. Kera agoteba na njanya gokwa tiyanya gokwa etaberegeti getundu nobumaene gento nkeyo getabwati ekiagera kebe igo amaene tegokwa etaberegeti getundu. There's no way. Omogusi yakuburana moigoto mono ntindo. Yani ogocha gwaisanekana egento etoikwa igota kweba igo gwatinda. Nugotinda ninki? Ugotinda nekero okonyona gwaitanirie ebirenge bia kawaida orengereti urochi ebinto ebiao kumbe ekwa igota mono. Tiga twebeke ang'e abantu baminto n'echimbu chiaito. Tiga twebeke ang'e n'emegiro yaitu. Twebeke ang'e na nsoni chiaito. Twebeke ang'e ase aya arenge kwagacha obwansu nobotoereru bwa egesaku kia omogusi. Ase rero omorigereri ominto omosonchiu bwa Enogo TV tiga ntigere agwo ase okobainyori na tobwati chingako chiaito ase ogweancha eanche bwanchu esike osikwe amasikani naro omogusi ari gotang'ani ase kere egento are gokora. Ase aywo ono mwarimu obi na Nyambane buya mono.